Mi ci ram kɛl te riek. Suppose wä dee lar yɛ dan kɔn diaal. Let's say wä mi cɛ moc ni juey puc. Kä cia tekɛ concern ɛ kui̱ yɛn ɛ jɛ kä message di cärkɛ ti kɔn. That mean wä nyuɔth jɛ ni mɔ maran kɔn as a community. The same thing bä mi tɛ gan wärä mi li̱w gua̱a̱dɛ mi li̱w ɛ thi̱n. Ciɛ yɛn ɛ diaal kɔn te ro̱o̱l buny. Bi Kuoth nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn ɛ diaal kɔn te nänä cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Kä jɛn ɛ ku community jɛ la go̱o̱r ni mɔ. Dhol mɔ mɛ la lath tuarɛ ni ciɛŋ. A gɛlɛ ɣöö mi cä ben. A ɣöö jɛn nan a kui̱ lɛ nyuɔ̱th a ɣöö nuäär a ŋu. Mɛ li̱w kɔn na. Kä rɔ li̱w ram kä rɔɔdɛ. Why? Li̱w kɔn a lɛm lɛm. A walɛ yɛ tuɔɔk buny. Pan yɛ tuɔɔk kä South Sudan. The next day cɛ tuɔɔk kä Ethiopia. I mean, kä America. Ci ŋa̱cni ɣöö nɔ yɛ tuɔɔk kä Canada. Ci ŋa̱cni ɣöö nɔ yɛ tuɔɔk kä Australia. Inɔ kä Kenya wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Inɔ kä Sudan. Nuäär li̱w every single day. Every single day thilɛ cieŋ. Mi dee mɛr wä ɛ bɛ kään ɛ thilɛ gat nuäärä mi li̱w. Lakin mi cuŋ kɔn kɛɛl dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ mɔ dee rɔɔdɛ reduce. Dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ mɔ dee rɔɔdɛ reduce. Ɛ mi ji̱ ram mi te ro̱o̱l buny mi tɛɛkɛ mi tuɔɔk buny. Ɛ tämɛ dɔ̱ŋ ca i̱ ŋic ɛ ɣöö ji̱ nuäärindiɛn kiɛ ji̱ nuäärindiɛn. Kɛ ɣöö di? Kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö di? Kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ɛn yɛn gaat nuäär a wuni cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Mi tɛɛr riɛk mi ci nuäär jiäk gua̱a̱m mi ci nuäär jiäk thi̱n. Ciɛ mɛ kua message ɛn ɛmɛ kua ilɛ jäk i̱ yɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal jakä kä message ni pan. Thilɛ ɛn gua̱a̱th ni pan. Ɛn puɔ̱nyä pɔlɛ. Ɛ jɛn ku maarä lɛ nyothɛ ni mɔ. Ɛ jɛn ku ilɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ɛ thuɔɔk puc ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn mɔ cieŋ kɛ mɔ. Kä cikɛ li̱w ni ciaŋ ɔ ɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. A nuäär jäl kɛɛl. Rɛwdɛ. Ɣän wuni tɛth lɔcdɛ. Tɛth lɔcdɛ kä community dan. Of course cäŋ li̱w kɔn every single day. Cäŋ a i̱ ɣöö message kä ɣöö nuäär jäl kɛɛl cɛ wä rɛy nɛɛni ti ŋuan. Kɛ ɣöö di? Kɛ ɣöö mi ci wä kä Facebook kɛɛliw deri yɛ ji̱ ca gɔ̱r ɛ nuäär jäl kɛɛl. Nuäär ɛ kɛɛl. Ala ti nyin ŋuan ci mɔ page kɛɛl. Biɛ ji̱ ca go̱r ɛ nuäär jäl kɛɛl. Gɔaa nuäär. Nuäär tɛnɛ ala wä kɛn diaal message diɛn ɛ kɛɛl kɛɛliw. Meaning ɛŋu? Ɛ nuäär a jäl kɛɛl. Gari nuäär ku jäl kɛɛl. Why? Kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛɛl. Kɛ yiëë gua̱a̱th bi gat nuäär li̱w thi̱n ɔ. Dee gɔaa ɣöö dee gaat nuäär dee ka li̱w kɛɛl. Nɔmɔ mëë ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl cä nɛn ɛn tämɛ ɛ cäŋ ci na lɛl ɛ jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Kä ti na kɛ message kɛl ɛ nuäär jäl kɛɛl gɔaa nuäär, nuäär ɛ kɛl, nuäär ɛ kɛl, nuäär ɛ kɛl. Ɛ cäŋ cia ku create ɣöö nuäär ɛ kɛl ni kɛ kuɔr. Kä message ɛ kɛl. Ɛ jɛn in gɔaa ni jɛn in ɛmɔ. Ciɛn Gatluak ɛ ram ɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ nɔmɔ kiɛ ci Kuoth ɛ la̱th thokdɛ ɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Dee tɛ̈th lɔcdɛ dee la̱r nuääri. Kuɔ mi ci message ɛmɔ kuɔ ca wee ɛ cäŋ cä lɛ la leader ɛ walɛ. Ɛ cäŋ thilɛ mi kua̱ lead bä. Kä ca lar ciɛ ci ka wa̱a̱ ɛ ɣöö lar ɛ ɣöö ram mi leader, ram mi kun a inspire. Mi ci duɔ̱ɔ̱r lar kä nɔmɔ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kä wä jiac nhial. Ɛ ba bi raan la go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t. That's a good thing. That's a good thing. Ram mi ti lɔcdɛ kɛ wec la tekɛ good feeling. Ɣän Gatluak tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ni mëë ci Kuoth ɛ ruɔ̱ny thokdɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ɛ tämɛ cä nɛn a yiëë gua̱a̱th la kuɛ pop up nuäär ɛ kɛl, nuäär ɛ kɛl. Mi ri wä kä your Facebook. Mi ri wä kä your WhatsApp. Biɛ wä ji̱ nuäär jäl kɛɛl gɔaa nuäär. Nuäär tɛnɛ ɛn ɛmɔ ɛ jɛn ɛ gɔaa. Ciɛ yɛn ŋuɛ̈tni ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn tämɛ tɛn nɛy ti gui̱i̱c kä South Sudan. Ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ ɣöö tɛn nɛy ti gui̱i̱c kä Sudan. Ro̱l buny kä yɛn ŋuɛ̈tni. Wuni wec la rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. A kɔn ci focus kä di̱t kɔn. A wi̱cdan a ci te kä ɣöö di̱t kɔn ca kɔn päl ta̱a̱ jiäämɛ. Legacy, a la puɔ̱ny legacy. Ram a la ja naŋ, ram a kui̱ la carry forward, cɛ la bɛ dieet ɛ ŋuɛt. Ci yɛn ŋuɛt ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Whether ti kä Ethiopia, whether ti kä Kenya kä refugee camp, whether ti kä South Sudan, ŋäcni ɛ ɣöö nɛnɛ tëë Nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ ja tetdädu. Cä ti tetdä ram mi ci rɔɔdɛ nhiɛt. No. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r name bɛ te thi̱n forever tämɛ ja tetdädu. A ɣän kɛ 2026. Ŋuɛ̈ni. Kɛ 2026. A la bɛ yiër mi la kɛ wa̱a̱ a lar do or die. Either bi kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ ka̱m raar ɛ ri kɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö ɛ tämɛ ri̱wdun ciɛ mɛ te nɛy mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ kɔn yaŋ min kɛ kɔn ŋuɛ̈tni. But what about now? Ɛn ci nɛ a uncle. Ka duɔl a muɔc kɛ yɛ pek wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Aɣäni kɔn ja̱a̱ŋ ɛ yiër ɛmɛ kä 2026. Ala bi do or die. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la lar jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Bi tha̱a̱ŋ a wee United Nation. Bi tha̱a̱ŋ a wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi cɔal wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. UN mɔ tɛk kä South Sudan ɛn tämɛ ni mëë kua South Sudan to 20 years ago. Ɛŋu lɛ ɛŋɛ kɛn ɛn tämɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ mi ba mɛ lɛl. Message dee message mi tɔt kärɔa. Ɛn ni yɛn ŋuɛ̈ni. Kar 2026. Ciɛn tämɛ kɛnɛ kɔn kä tɔn yɛn nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Ma bit kɛnɛ yɛn tämɛ. Ciɛ pan mäni pan ɛ jɛ tɛ nɛy ti ŋuan jakä galu kä ŋu thil mi ci lar kɛ kui̱ bunyä. Yes, taban. Kɔn te kɔn wi̱i̱ni ti gööli. We have to be careful too about what to say. Ko yɛn weri kɔn te ro̱l buny. Politic buny ɛ göl. Politic South Sudan ɛ göl. But Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Bi nɛy lar ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl. Ku la ɣöö ro̱l ɛmɛ mi ken kɔn rɔ̱dan ka̱m raar rɛy rikä. Thil ram bi kɔn ka̱m raar go̱lä. Message ɛmɔ matɛ jɛ jɔɔ message ɛ min naan lar jɛ yɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn gɔ̱r kä social media. Tin kɔn ni ku concern kɛ kui̱dä kɛ thur mi naan dɔ̱ŋ cia nɛn thur mi naan in case mi ji̱ ram pay ben thur mi naan it was 3 years ago. Jɛn kualɛ jun yɛ message mɛ ciarɛ jɛ kä rom ni kɔn. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ jek na kä message ni Galuk ɛŋu ci te di kä ji̱ mɔ Galuk malɛ ɣöö ci lɛ te juey. Ɣän thilɛ ɣä juey. So thur mi naan it was 3 years ago. Yɛn ɛ ti ŋa̱c yɛ bä dɔ̱ŋ mi ci ɛ guiy kä comment ni tɛ tha̱a̱ŋ a di ku comment like 3 years ago. Dee jiöni yɛ thank you kɛ ɣöö kuɛ diɛɛr kɛ kui̱dä thilɛ ɣä juey. Pɔl puɔ̱nydä. Thurä mi naan ɛ thurä mi tuɔɔk ni jɛn kɛ 3 years ago. Thilɛ puɔ̱nydä thilɛ juey. Pan cä message mi tɔt cä gɔ̱r. But cä nɛn ɛ ɣöö kun a ŋot kɛ mi kun a comment. Ɛ i̱ Galuk kä ŋu ci tuɔɔk kä ji̱ kä Galuk ŋu ci tuɔɔk kä ji̱. Ŋu ci tuɔɔk kä ji̱. Ɣän thilɛ puɔ̱nydä duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ci tuɔɔk kä. Ɛ mi ci tuɔɔk ni jɛn ni 3 years ago. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Dee jiöni yɛ thank you kɛ ɣöö cia concern kɛ kui̱dä kä ɣöö i̱ ŋu ci tuɔɔk kä ɛmɔ. But bä la̱r yɛ ɣöö ɣän thilɛ mi ci tuɔɔk thilɛ ɣä juey. Jɛn kualɛ jiöni yɛ ɣöö message mɛ ciɛrɛ kä rom ni kɔn ciɛrɛ kä Facebook du kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi na cu ŋa̱c. Bi la gɔ̱r wi̱i̱dɛ ɣöö Galuk i̱ thilɛ juey mal puɔ̱nydɛ. Thurä nɛmɛ thurä mi ci tuɔɔk cɛ moc kɛ juey ɛ puc. Mi, if you remember, back 3 years ago, cɛ ŋä moc juey mi di̱i̱t ɛ puc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ tɔ̱a̱c ni Cäŋ mɔ juey, lakin it was not, I mean, juey mi ci lɛl ɛ mäth, ɛ ŋuaŋ cuɔ̱ŋ ɣɔw tɔ̱ ni duel wal. But bä la̱r yɛ ɣöö ciɛ now, it was 3 years ago. But overall, dee jiöni yɛ thank you. Kɛ ɣöö cia concern kɛ kui̱dä, thilɛ problem, gɔaa puɔ̱nydä, but jɛn ta̱a̱ ku wee lɔ go̱o̱rä nɔmɔ. Ɣöö mi ci ram kɛl, mi ca nɛn ɣöö cucɛ, kiɛ cɛl moc kɛ dual, dual ɛmɔ bi la, bi nɛy diaal, ba, bikɛ tekɛ concern. Jɛn kulɛ gɔaa, jɛn kun nhök wec lɛ nyoth nɔmɔ. Dee jiöni yɛ thank you, thil mi di̱t ni bä lat ɛlɔ̱ŋ. Jiöni yɛ thank you, but puɔ̱nydä puɔlɛ, thur mi nan, it was 3 years ago. Wen wä rän bia ku jɛ tɛmal.